Hoy presentamos Estrella por un día. ¡Trent! No podrás creerlo. Vas a enloquecer. Aguarda, no hay leche de soya y Hailey no está. Voy a la tienda. Oye, tengo algo que decirte. Lo siento, ahora no. ¿Viste a Ethan? Aún no. ¿A Connor? Tampoco. ¡Hasta luego! Bien, ¿a quién se lo cuento? De acuerdo. ¿Listo, Connor? Sí. Listo. Prueba los controles. Bien. Se inicia el simulacro. Hailey, deténlo, por favor. De acuerdo. Hola, Connor. ¿Estás allí? Soy Kira. Hey, Kira. Lo siento, él está ocupado en este momento. ¿Estás bien? Sí, claro. Quería decirle que Te llamo luego. Estamos con el programa del nuevo vehículo. Ah, sí, claro. ¿Qué hay de Ethan? ¿Está ahí? ¿Podrías decirle que si una cosa escamosa le ataca, me envíe un email? ¿Lo oíste? Sí, lo oí. Ethan tiene razón. Si no tenemos una emergencia, debemos mantener libre la frecuencia. Bien, lo lamento. Hasta luego, chicos. ¿Tú qué haces que es tan importante? Dime. Buscando a mi alma gemela. Amigo, yo puedo ayudarte. Sé de chicas. Busco algo un poco más profundo de lo que piensas. A propósito, ¡qué cabello! ¿Qué? ¿De qué habla? Te ves bien. Mejor, inténtalo otra vez. Ciberespacio de Hailey. Oh, te veo deprimida. ¿Qué pasa? ¿Te diste cuenta de que no eres Jennifer López? ¿Sabes qué? Ni siquiera tú te salvarás. ¿Por qué no? Bien, debo contárselo a alguien. Y puede ser tú. Me llamó un productor musical muy importante. Quiere contratarme. Grabaré una de mis canciones y haré un video. ¿Terminaste con la computadora? Quiero usarla. Gracias por todo. No hay problema, muévete. No quiero ir a ninguna aspirante a estrella de rock. Bye bye. Vamos, Connor. Trata de controlarlo. ¡Eso intento! ¡No! ¡Lo perdí! Simulacro finalizado. Bien. Otra vez fallé. Bienvenido a mi mundo, amigo. No importa, solo fue un simulacro. El sistema hidráulico hace lo opuesto a todo lo que le estoy ordenando. Díganme, ¿ustedes piensan que soy un diablillo musculoso? ¿Un robusto Adonis? ¿Un mondadientes con patas? ¿O un tipo común? Creí que estabas buscando algo profundo. Sí, pero para encontrarlo debo contestar 100 preguntas. Ya siento calambres. Bien, eso ya pasará. Necesito que vayan a recoger un mecanismo de titanio. Envíe la dirección a tu computadora. Los esperaré aquí. ¿Solucionará el problema? Seguro que sí. Tráiganlo sin que Mesobox sepa lo que estamos haciendo. ¿Qué encontraste en los archivos de Anton Mercer? Espero que sea algo que nos ayude a derrotar al Dr. Oliver y a su nuevo Ranger rojo triásico. No, pero en verdad es algo muy interesante. ¿Ya se lo informaste a Mesobox? ¿Informarme qué? El cerebro de los Rangers, Hailey, ordenó construir un sofisticado mecanismo de una de sus... una de las compañías de Mercer. Mercer. Ese inútil. Debajo de sus narices. ¿Para qué querrán usar ese aparato? No estamos seguros. Bien, no corran riesgos. Envíen a los tiranodrones. Y asegúrense de que esos jóvenes no consigan apoderarse del mecanismo. Ya estoy harto de los nuevos poderes, Ranger. Sí, milord. ¿Cómo te...? ¿Qué traman, Rangers? Discográfica Tones. Hola. ¿Hay alguien aquí? Hola. Tú debes ser Kira. Bienvenida a casa. Ven conmigo. Oye, ¿vives aquí? Mis ideas viven aquí. Este es mi hogar creativo. Aquí, yo creo a mis estrellas, Kira. Estrellas. Y tú serás una. De acuerdo. ¿Y ahora qué hago? Solo confía en mí. Si me prometes tu confianza, tu lealtad, yo puedo cumplir tus sueños. ¿Te parece justo? Sí, creo que sí. Bien, adelante. Camino al vestuario.
podremos hablar de Kira Ford. ¿Quién va a ser y qué va a representar? Esto será emocionante. ¡Vamos! Está todo. Bien. Aquí tiene. Gracias. Vamos. ¿Cómo se enteraron? ¿Estos tipos nunca descansan? ¡Ni lo sueñes! Fue divertido. Llevemos esto a casa. ¿No te gusta? Para ser honesta, Recuerda, Kira. Confianza. ¿no debería ser mutua? No en mi mundo. Gira. Eso. Está perfecto. Ah, excelente. Gracias. Tu nuevo sonido. ¿Mi nuevo sonido? Remezclado por el productor de Kyle Styles. Y él no es fácil de conseguir. Ah. Eso es magia. Es puro y mágico. ¿Me permites hacer una llamada? Está bien, pero no tardes. Hay mucho trabajo. ¿Oyes eso? ¿Qué es? Es mi teléfono. Amigo, ese sonido me fastidia. ¿Te molesta? ¿Lo dices en serio? Hola. Hola. ¿Cortaron? ¡Connor, vamos! ¡Qué sonido tan horrible! ¿Qué? Es mejor que el tuyo. ¡Deprisa! Hey, amigo, llevemos esto adentro. Bien. Disculpa, ¿eres cantante? Sí, lo soy. ¿Y qué cantas? Iba a grabar un disco, pero creo que ya no lo voy a hacer. ¿Por qué no? Apuesto a que eres buena. Y además eres hermosa. ¿En serio? ¡Sí! ¿Me darías un autógrafo? ¿Quieren mi autógrafo? ¡Sí! Está bien, creo. Esto se ha vuelto un hábito. Sé que toda la responsabilidad es mía. Voy a aceptar la pena que considere justa y apropiada. Te alegrará saber que no hay tiempo para castigos. Debemos estar listos para el nuevo armamento de nuestros enemigos. Y a juzgar por su última adquisición, será muy sofisticado. Estaremos listos, amo. Déjame ver si entendí. Solo hay que transferir de nuestra computadora todos esos datos a esto y ya está. El único problema es que no acepta la transferencia de datos. No lo entiendo. Sigue intentándolo, Hailey. Hey, ¿qué opinan de esta? Soltera, atractiva e inteligente. Cree que fue Cleopatra en otra vida y le gusta pintar retratos de serpientes. Eso suena lógico. Creo que puede ser tu alma gemela. Ciberespacio de Hailey. Hola, ¿listos para cerrar? Aún no. Tenemos una rezagada por allá. Cassidy. ¿Qué? ¿No ves que estoy ocupada? Estamos cerrando. Oh, bien, creo que no me di cuenta.
¿En qué trabajas? No porque use tu computadora, tengo que decírtelo. De acuerdo, pero no tardes. Está bien. ¿Han pensado en algo para obligar a los Rangers a usar su nueva arma? Sí, señor. Acabo de reconstruir la nave de ataque con algunas mejoras. Estoy intrigado. Esperaba que lo estuviera, amo. Tus días están contados, Ranger Negro. Bien, los encontré. Sí, ¿dónde estabas? Deberías llamar de vez en cuando. Lo intenté. No importa. Necesito que me den su opinión. Y quiero que sean honestos. ¿Puedes poner esto? Sí. Looking back, I don't regret one single day. Memories will keep me close when you walk away. It's harder than I could imagine. Guess I should have known that. Close your eyes, I'll be there. Bien, quiero la verdad. Bueno, ¿Nadie va a decirme lo que piensa? Yo sí. ¡Connor! ¡No, déjenlo hablar! Creo que no eres tú. Lo sabía. No sé qué creí. Me alegra oír ese sonido. O algo escapó del espectáculo aéreo, o hay problemas. Seguro que es Celtrax. Encárguense ustedes, chicos. Yo debo ayudar a Hailey a terminar el armamento. De acuerdo. ¿Listos? ¡Listos! ¡Dino Trueno, dame poder! ¡Ja! ¡Dino Poder! ¡Cuidado! ¿A dónde va? Buena pregunta. Trata de hacer funcionar al nuevo vehículo. Será útil. Celtrax no se detendrá hasta destruir a uno de nosotros. Chicos, la criatura sigue en el área. Hay que interceptarla antes de que llegue a la ciudad. ¡Vamos, Raptor! ¡Quieto, chico! Ahí está. ¿Qué hacemos, Doctor O? Luchar lo mejor que puedan. ¡Brachiosaur! Vamos, Dr. Oliver. Debe tener algo mejor que los Swords. ¿Dónde está el nuevo juguete? ¡Hey! ¡Miren eso! ¡Oh, no! ¡Cuidado! ¡Se escapa! ¡Ven aquí! ¡Regresa! Tenemos que hacer algo. ¿Cómo qué? Tal vez es hora del poder triásico, Connor. Tienes razón, amiga. ¡Ja! ¡Activar poder triásico! Aquí voy. Muy bien. Nuevo plan. ¡Fuego! ¿Qué? Vaya, Hailey lo hizo. El megavehículo triásico está listo. Y a tiempo, por lo que veo. Hazlo como lo practicamos, Connor. De acuerdo.
Esto es maravilloso. ¡Escudo del triunfo! ¡Poder total! Eso es, acábalo. ¿Te sorprende verme? ¿Qué es lo que quieres? Terminar con esto. De una vez por todas. Esto me está gustando. ¡Asombroso! Smithy, no tienes que hacer esto. Soy Celdrax. ¿Y el Dr. Oliver? ¿Se lo dices tú? ¿Aún está allí? Este es el fin del Dr. Tommy Oliver. Es tu última oportunidad de acabar con esto. No lo haré jamás. Entonces lo siento, Smithy. No me dejas alternativa. Estoy bien, Rangers. Pude salir a tiempo. ¡Doctor! ¡Está a salvo! ¿Y qué hay de Celtrax? Ya no existe. Bien, ya está todo listo. Las cámaras, el sonido. Solo hay que cantar. Gracias, chicos. Desde ahora, nadie me dirá cómo debo comportarme. Especialmente porque ya eres toda una mujer. ¿Olvidaste algo? Hoy voy a conocer a mi ciberchica. ¿Qué? ¿Aquí? Oigan, ¿qué mejor para una primera cita que la filmación de un video? ¿Y cómo sabrás quién es? Llevará gorra y chaqueta rosadas. Ahí está. Disculpa, ¿eres la chica de tus sueños 23? Sí, soy yo. No puedo creerlo. Looking back, I don't regret one single day. Memories will keep me close when you walk away. It's harder than I could imagine. Guess I should have known that. Close your eyes, I'll be there. I'll come running. When it's real, you can feel it. And I